Mienh haaix yaac mv hiuv, daaih guai nor ziux jienv duqv. Mienh haaix yaac mv mbuox mbuo, guai ziux jienv duqv. Dangh mbuo mangc gaax yie dorh jienv mbuo mingh taux haaix. Jiex juiz gauh hor hor nyei. Ov, kuonx hoz. Mangc ndau ndiev deix gaax, lamh daic haic loh. Ov, kouv deix nyei orn naaiv. Ov, norm jiu biouv zuangx jienv naaiv zungv ziangh nduqc nongx niaa. Aeqv, ninh hiuv zungh zungv goix duqv niaa. Daaih mangc ndeic. Aa, mbuo gengh cie taux ndiev, mbuo goix daaih cie daaih nyei mingh. Gamh nziex ninh. Ov, gaax wuov kuv ndo biouv yaac ndiangx yaac hlo ziangh aqv. Ga'maeqc yaac ga'naaiv baac zuangx duqv ga'maeqc daaih guv niaa naaiv, zoux njuov duqv loh. Naaiv, mv lauh duqv biouv nyanc loh. Bieqc ndiangx hlo gau. Kouv daic oc naaiv, lauh haic daaih ndeic aqv. Ga'maeqc longx gorx, ga'maeqc mv deix guv aqv, uix duqv jai aqv. Mv deix kuv jaang guotv nyungc. Mienh muoz-doic aac, naaiv yiem biauv mv baac maaih ndeic nyei. Maaih mienh muoz tengx mbuo zoux jienv mbuo nyei ndeic njang nyei. Zuangx ga'maeqc. Wuov nzuqc gaanv nyei yangh dangh taux maengx mbuo, mbuo mangc mbiauz-ndeic gaax. Naaiv, mbiauz nzueic gueix, maaih guaa nyei naaiv, guaa luangh naaiv. Dorh mbuo bieqc naaiv mbiauz lomc mingh lorz dangh guaa gaax. Yie dorh mbuo mangc gaax naaiv maaih guaa nyei fai? Maux nongc nyei maah, yie dorh daaih nyei niaa. Aa, baac maaih luangh nyei maaih guaa orqc. Dangh manc lorz. Maaih guaa weic. Yie dorh jienv mbuo bieqc mbiauz lomc naaiv, gan naaiv mbiauz lomc mingh gaax. Mv buatc ni. Naaiv daaih mbuo daaih zuangx jienv guaa liuz njiec ndiev janx wuov mingh daaih, yiem ga'ndiev janx wuov daaih taux lorz mv buatc guaa zungh. Mv deix buatc maaih zungh. O, naaiv guaa mv nzueic norm maah, faix daic. Naaiv ninh zungv lorz jiex nyei deix. Ziouc mbuo naaiv ndaangc daaih yie daaih aengx dorh mbuo mingh mangc. O, yie aengx dorh mbuo bieqc nzunc guaa. Mbiauz-lomc gaax, a'jang bieqc gorngv maiv guaa. Naaiv, guaa naaiv, naaiv mienh muoz. Nongc nyei lorqc, ba'datc yaac nongc, haaix nyungc yaac nongc. Haaix nyungc yaac gaeqv taux nzengc lorqc naaiv, mbuo daaih taux naaiv buatc haaix nyungc mbuo daaih gaeqv taux nzengc. Ba'datc luangh nzueic nyei, mv buatc maaih ba'datc. Nyutc yaac jorm gau. Puix yaac hmien nzaeqv nzengc loh naaiv. Haiz, guaa nyei. Mv gaeqv lorqc, yie nyienz nziaauc mv gaeqv. Naaiv ba'datc nzueic gorx. O, ih muonz duqv ba'datc nyanc aqv naaiv. Nyei nyaam aac, meih zuangx meih gaeqv nyanc mborqc, yie mbuo nyanc ndaangc mborqc. Gaeqv nzunc mi'aqv. Naaiv meih koi zei nyanc, yie mbuo nyanc duqv. Meih koi zei nyanc, mbuo nyanc duqv. Mangc gaax nyei nyaam mbiauh nongx gorx nzueic gorx wetv. Aav, buatc deix mbiauh lomc gengh jangx zuqc zinh ndaangc loz-hnoi lunx nyei ziangh hoc wuov. Mingh bueix mbiauh ndeic, hnyapv mbiauh miev, mbietv mbiauh miev, japv mbiauh, jaax nzoih doix, lungh muonz hmuangx nzengc zorqv faah dang nanv nzoih, dapc doix ginv hmeiv, buov nzoih biaaix, buov nzoih zongh, mbiauh hlang, japv mbiauh camv hnoi, mbiauh hlang buatc peng peng wuov. Jaax lungh ndiev mangc duqv nzauh haic naaiv. O, deix maaih pou ba'datc naaiv. Meih a'nongc mbu'jorngx, a'nongc mbu'jorngx dauh jienv. Pormx gau lorqc, yie mbuo pormx gau kungx nyanc ziangh hnoi, nyanc nyanc saau saau aengx nyanc. Nyanc nyanc wuov saau saau hapv nzuonx taux biauv zueiz biauv nyanc nyanc gaux aengx wuov sin saau nyei mi'aqv. O, mv deix miev siec nyei, gaengh mbienv, mienh muoz aac, daaih mbietv mbiauh miev loh naaiv. Dangh oc, dangh yie dorh ninh mbuo mienh muoz nziaauc dangh maaih ndeic, nziaauc dangh maaih ndeic yie daaih gaeqv guaa. Yie oix bun ninh mangc dangh yie naaiv, yaac maiv daaih ziux yie. Yie haux mbuox ninh mbuo mienh muoz mangc dangh mv dauh mienh daaih saau mienh nyei ndeic henv nyei. Yie bun mienh muoz doic mangc dangh mv dauh mienh nor, gaengh duqv lorz ziangh hoc bun ninh mangc. Naaiv, gaax deix nyiex jienv maiv naaic jui aqv nzunc naaiv. Mborqv mborqv meih nyei เพื่อนสิ ก็เวลาว่างพวกแกก็ไม่ว่างอีกอะ บอกเนี่ยเพื่อนเหรอ บอกว่าไงอะ บอกว่ามาดิ แกะกว่า โอกาสพวกแกแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย มีที่ไหนให้อยู่ ไม่ บอกมาเดะแกะกว่า ให้ทุกเพื่อนดู ต้องรอออก งานแต่งนี่สงสัย รอก่อน รอให้กู อันนี้ก่อน รอกูพร้อมก่อน รอเดี๋ยวนึก กลับเมื่อไหร่ หรือยังไม่กลับเหรอ ไม่กลับ ยังไม่กลับ อยู่นี่ก่อน เออ เป็นสาวเหนือสักพักนึงก่อน โอเค งั้นก็แค่นี้แหละ โทรมาให้แกหิวเฉยๆ เออ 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 ชื่นใจ ก็ยินดีด้วย แฮปปี้ อยู่กับแม่ให้มีความสุขนะคะ ได้กลับที่ โอเค ได้กลับก็ไม่ต้องนึกถึงกำแพงนะ อยู่กับ ไม่นึกหรอก กำแพงเนี่ย อยู่นี่แหละ เออ เออ กอบโกยความสุขไปที่นู่นให้เต็มที่ เออ จะไม่นึกถึงเรา แต่ฉันรู้ว่าแกนึกถึงใคร วันละ 4,000 3,000 โอ้โห อะไรอย่างเงี้ย โอ้ย ตังค์เนี่ยเอาไว้ก่อน ความสุขคว้าไว้ก่อน นับมาหลายปีแล้วไม่รวยใช่ไหม ไม่อยากนับวันแล้วอะ นับมาเป็น 10 กว่าปีแล้วไม่รวยแล้ว โอ้ย อันนั้นแต่มาน้อมโลก็มาหนุ่มเนี่ย ดู ว่างหรือยังล่ะ โอ้ย น้อยอะ ไม่มีเขาไม่ได้ถ่ายวิดีโอ หรือว่าไม่มียังมีเจ้าที่เกิดเนาะ ฮะ ไม่จะซื้อยังแก้มา ไม่ซื้อบัวแบบมาถ่ายวิดีโอทำไมวะ อย่ามาถ่ายกันเนี่ย อย่ามาเนี่ยจะถ่ายกันเนี่ยแหละ นี่ถือว่าจะไปกล้อง กล้องบนมันไม่ต่อยก็ไม่ไปเดยนะเนี่ย มาซึ่งอย่างที่เจ้าตามเจตา จอมอยู่จอ โอเค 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 บาย เดี๋ยวเอาตังค์ไปฝากเด้อ เฮ้ย แหม นี่คือทหาร Go ganh nzengc mbuo daaih mbienv ndau fatv deix lorqc. Yie ziux nyei lorqc. Deix gorngv aqv. Mienh muoz-doic, ih hnoi yie daaih naaiv mbietv mienh ga'naaiv zuangx mbiauh daaih teix zanc mv duqv nzuonx daaih biux. Ih hnoi jangx nzuonx biux. Ih hnoi naaiv yie maaic gau nyei wuom liuz yie nzuonx daaih biux daaih nyei mbiauh. Naaiv daauh baan nyei nyanc nyaam zoux lorqc, nqa'haav baan naaiv yie, ninh gorngv ninh mv heuc yie mbietv naaiv nor, ninh heuc yie nor yie ganh nzuonx mbietv. Wuov nyei nyaam nyei maengx wuov. Ninh ba'laqc lueic haic, ceix ninh zoux ziangx heuc ninh ganh daaih mbietv naaiv. Naaiv yie ih hnoi naaiv nzuonx mbietv nyei, ninh daaih tengx mbietv naaiv. Mienh muoz-doic mangc gaax, yie mbuo deic-bung, mbuo deic-bung hnangv mbuo naaiv siex nyei ganh hnangv oc. Deix mbuo naaiv mbiauh-miev, siex gorx lamh fei oc. Mbiauh cuotv lamh deix nzoih lorqc, guaih mbietv. Lamh deix yangh, lamh deix duqv gaatv aqv. ความยาว duqv mbu'ziex นาที oc nyei maah. ความยาว naaic duqv mbu'ziex, 40 yie songx mv cuotv hnangv. 20 hnangv, 10. Meih mv caux jiex mbuo nzuonx aqv, nzuonx oc. Meih ganh yiem naaiv mangc gaax njiec jangx daaih jiex ba'miuh daaih. Yie gorngv mbuox meih yie mv mingh lorqc, daaih ba'miuh buonc. Naaic yie haiz hoic gopv ba'miuh. Hnangv nor, naaiv meih ganh gunv maaih doic daaih naaiv lengh. Hnangv nor. Naaic ninh mingh taux meih biauv nyei nyei. Dongh dauh janx. Mienh muoz, jangx gorngv se mbuox mbuo maiv guaa naaiv, gaeqv duqv nor mangc daic naaiv, gaeqv duqv yietc jui naaiv. Naaiv, se mv nzengc, wuov ndau maaih deix. Hnangv naaiv oc, maaih yie nyiex jienv jui guaa bun mbuo mangc dangh yie oc, mbuo kungx buatc guaa hnangv buatc yie. Yie mv gaengh zatv cuotv. O, naaiv nyiex mv dongz mbuoqc. Ba'laqc camv. Naaiv nyiex jienv gengh se nzunc taux biauv gengh nyanc duqv daaih kuv, nyiex mv duqv sin. Maaih dauh zuqc taaih video naaic. Nyiex mv duqv sin aqv loh. Naaiv camv nyei lorqc, nzueic nyei. Zorqv wuov deix wuov norm hlo wuov bouh jienv maah. Naaiv se nzueic gorx. Gaax jangx norm wuov nduqc hlo hnangv nor ga'faix deix. Mbuo naaiv ndaangc, oix daaih jienh daaih baaux deix nzung borqv jienv bun mbuo mangc. Caux naaiv nyinh oc. Kaav naaiv tin oc. Zeiz oc, nzoih loh. Maiv nyutc naaiv lorz loh. Liuz loh, koiv kouv loh mbuo loh. Cien aac zeiz zorngx maah oc. Naaiv gueix loh. Faaux oc. Koiv kouv loh mbuo loh. Cien aac zeiz zorngx maah oc. Naaiv gueix loh. Ziouc naaiv oc, yiem naaiv. Maaih naaiv gong oc, zeiz oc, nzoih naaiv. Maaih nzoih naaiv mbeu loh. Njiec loh, mengh nyienh tin la'leih. Njang maanc fiouv aac, naaiv cunx oc. Faaux oc, mengh nyienh loh tin aac. Njang maanc fiouv aac, naaiv cunx oc. Nyiex gau guaa hniev haic, baac nzung daaih haaix nor sormv-sormv ziangh daaih maiv qiex. Jouh, naaiv jouh, Haengh naaic daaih oc, zeiz oc, nzoih naaic. Maiv tauv naaic cun naaiv loh. Ndeic oc, daaih tauv huv naaic. Cun naaic fiem leiz oc. Naaic huaang oc. Faaux oc. Jouh, jouh loh taux oc. Cun naaic fiem leiz oc. Naaic huaang oc. Duqv naaic ginv oc. Wuov naaic. Cun oc, zeiz oc, nzoih loh. Maiv wuov naaic, mienh naaic loh. Ndeic oc, wuov dorh nzangc naaic. Nzangc fiem leiz oc. Naaic huaang oc. Faaux oc, fangx taux dongh naaic. Corc aac, zaangc fiou oc. Naaic cun oc. Maiv qaqv oc. Ziux daaih liouh jienv mangc aqv. Haiz guinh gu'kuotv gaax. Mangc yie mv baac nyiex jangv nor. Naaiv zinh ndaangc loz-hnoi jauv nzuonx teix hitv nor duqv taux biauv. Nzuonx duqv norm lengh ziangh hoc. Zuqc se taux naaiv hnangv. Naaiv gu'muangx aac, meih yiem jiex mangc gaax deix ndau naaiv. Deix ndau naaiv. Nyiex jienv guaa mangc gaax naaiv, nyei guaa. Jui nyei. Nzuonx taux ndau ndaamv-jauv aengx laapv jienv daaih buangv jui nzengc mv baac mv gaux. Daaih taux norm mbiu daaih mangc ndiev ndaaih haaix ndau, Janx-Laauv haaix ndau duqv buatc nzengc hueix maengv, hnangv saqv hnangv satv. Duqv buatc nzengc niaa. Naaiv mangc duqv nzauh daic ov, jangx zuqc zinh ndaangc mbuo yiem mv bung zoux gong zoux ndeic dorh fu'jueiv faix nyei. Ih zanc jiex mv bung Janx-Taiv deic daaih guai hnoi king njangx nyei naaiv. Jouh, jouh naaiv haengh daaih naaiv, taux gamh jaaix nyei. deix oc, paav dangh oc, ziouc naaiv dingc gapv jaaix oc, ziouc loz kaan ginv naaiv liaauc ziouc naaiv fiem hmuangx nyei yie loz nzaqc taux loz dongh corc zoih jiex oc, hiaangx loz dongh corc naaiv zoih lorz jouc hiaangx coux zoih lorz jouc naaiv hiaangx mouc louc haengh oc. Daaih taux naaiv Taiv ziuc hnangv fiem bun kuv nyei jiex oc. Haengh haaix louc louc bin cieqv louc tongx oc. Zepv zoih Taiv ziuc njien-youh douv oc, yaac hnangv loz dongh corc zoih jiex oc, ziouc se jiem jiex oc, ziouc nzoih njien nyei hei oc, cieqv louc louc koiv tongx taux oc, win oc. Cieqv louc koiv tongx taux muonc nyiex oc, haengh haaix louc bin yaac zuqc oc, naanc oc. O, haiz qiex zinh daaih gorngv dien hnangv nor.